Diákonu rua simu ordenasaun saserdotál no frater ida simu ordenasaun diákonu husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha sesta semana ne'e marka tan istória foun ba Uma Kreda Katólika liuhusi ordenasaun ba amu lulik na'in-rua hanesan. Amu lulik na'in-rua ne'ebé simu ordenasaun saserdotál ne'e, Abriel dos Santos OFM, husi munisípiu Aileu, no Hélio Castro Alves, husi munisípiu Likisá, no frater Vitor de Jesus ordena ba diákonu. Misa ordenasaun saserdotál ne'e prezide husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, akompaña mós husi reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste, Monsenhor Marcos Prizi, no padre sira iha Igreja Nossa Senhora Imaculada da Conceição Dili, sesta semana ne'e. Dom Virgílio do Carmo da Silva husu ba amu lulik na'in-rua ho diákonu atu hala'o knaar tuir Maromak nia doutrina, no sai bibi-atan di'ak hodi serví sarani sira. Sai diákonu amu lulik, ema Maromak nia fuan, ema evanjellu nian, sai diákonu amu lulik, ema sacramentu Eukaristia, sai diákonu amu lulik, pastór bibi-atan. Ha'u halo sira, ita na'in-tolu, ita halo atu halo intersesaun Na'in Feto nian. Ita na'in-tolu, atu lori ne'e ba oin. Lori, hakaas atu aprende. Atu besik liután. Sai laran luak liután. Iha nia sarani. Jadi, dua mata atu forsa nia sarani, jadi, ita-nia sarani. Ba kreda nia di'ak, tuir ezemplu. Ha'u bá Na'in Feto nia, ita Timor, ita simu ezemplu misionáriu ba. Hafoin remata misa, diákonu Vitor de Jesus agradese ba dirijente, família no kolega ne'ebé durante ne'e fó apoiu tomak hodi finaliza misa solene ne'e. Hakotu bono ba ami-nia família, husi Remexio, Aileu, Likisá, no mós hakotu bono ba sarani tomak husi parókia, Ataúro, Becora, Aimuri, Kore, Dolokore, Salete. Padre sira ne'ebé mak ami halo ami-nia pastorál, estájiu teolojia, no prediákono, no diákonia. Momentu solene ne'e, ami ata la iha liafuan barak ne'ebé atu hato'o, maibé hato'o agradese no obrigadu. Agradese Ulun Na'in ba Na'i Santísima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu, ne'ebé tuir no bolu ami dezde iha ami-nia inan todan, no sempre akompaña fali ami iha ami moris tomak to'o ohin loron, ami bele simu ordenasaun nu'udar diákonu saserdotál. Padre Abril dos Santos moris iha Kuiri Leilu, Aileu Vila, iha loron 19 fulan Juñu, tinan 1989, moris iha família simples husi aman Orlando Ximenes, inan Beatriz Misa. Padre Abril dos Santos oan ba dahaat husi maun-alin na'in hitu. Padre Hélio Castro Alves moris iha munisípiu Likisá, iha loron 2 fulan Abríl, tinan 1992, husi aman Alcino Alves no inan Rosinha dos Santos Castro. Padre Hélio Castro Alves oan ba daruak husi maun-alin na'in haat. Diákonu Vitor de Jesus moris iha loron 3 fulan Setembru, tinan 1985, iha postu administrativu Remexio, oan husi aman Francisco de Jesus no inan Rosa de Jesus. Misa ordenasaun ne'e hetan partisipasaun sarani sira husi Dili, Aileu, Likisá no entidade sira seluk. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.